Oh. Spiro. Geht der? Geht nich. Painkiller, jawohl. Oh. Das können wir uns mal auf die Rechnung setzen. Kann ich mir leisten. Mir sollte vielleicht irgendwie das Ding entschärfen, oder? Drüber springen ist wahrscheinlich eine dumme Idee. War keine dumme Idee. Aber das da. Oh Gott. Es wird scharf geschossen im Büro. Da weht ein heißer Wind. Wo ist der hin? Kumpel. Ach so, der war beim Radio hören. Wart einmal. Oh Gott. Der Spaß ist vorbei. And what is your answer to those saying that he is actually providing a service long overdue to the city? This crusade nonsense has gone too far. He's out of control. It must stop. He will be stopped. That was Deputy Chief Jim Bravura from the New York City Police Department. Max Payne ist ebenfalls außer Kontrolle. Kann mich nimmer beherrschen. Jetzt muss ich wahrscheinlich. Wart einmal. Oh, weg ist das Ding. Da gibt's einen Granatenwerfer. Jawohl. Und da sollte man speichern. Man weiß ja nie. Schau dir mal. Wie er marschiert. Hostile contact. Contact. Da hat er seinen Kontakt. Oh Gott. Ich hab ein bisschen Kontakt aufgenommen. Mit Kugeln. Wer da? Ich bin's. Max Payne. A videotape lay on the desk. Video. Ist da. Nicole Horn had blackmailed the Inner Circle into silence. The tape came with a curt extortion note on a piece of expensive paper. I remembered Candy Dawn taping her clients in action on the side, selling the tapes to the highest bidder. I was sure that kinky sex was nowhere near Alfred Woden's worst sin. But I had a feeling that when this was over, any collateral would come in handy. Was war das? Vielleicht war das ein Schmuddelvideo. Kann ja sein. Von Alfred Woden. Oh, schau dir das Büro. Nothing seems to stop Aesir Corporation's phenomenal victory march. Incredibly, the stocks are still rocketing. Worried experts already see a danger in the company's success. Some have gone as far as to say that Aesir Corporation is about to become an even bigger monopoly than Microsoft ever was. Ja, gut. Woden had left me a present. Was ist das? Ein Geschenk? Woden had taken care of my mission preps with military precision. The critical areas in the Aesir Corporation headquarters blueprints were circled in red. The president's office was at the top of the building, right below her penthouse suite. The elevators were controlled by a security computer, part of the mainframe located underground below the building. The high-rise was sealed as tight as a sci-fi fortress. Sci-Fi Fortress. Wär geil, oder? Jetzt gehen wir mal. Moment. Verschlossen. Gehen wir da raus. Oh Gott. Und ich hab nicht gespeichert. Da kommt er noch. Kumpel, geh einer. Taucht auf eine Tür. War das der einzige? Nicht, oder? Das kannst du mir nicht erzählen. Unten noch. Der Schlawiner. Okay, durchlöchert. Was ist denn das da unten? Muni, ha? Wo, da oben? Un ich hab getroffen. Ich bin gleich im Arsch. Move, move, move! Oh Gott, sie kommen. Ich hau ab. Gottes Willen. Jetzt komm ich, nicht weg. Wow, schön. Ich hab alles über den Haufen gesprungen. Und eine Mordsauerei hinterlassen, schau dir das an. Da freut sich die Putzfrau. Jetzt muss ich, pass auf. Wohin? Wow. Wer ballert? Wer ballert? Ja gut, so eben haben sie mich umgelegt. Die Schweine, die. Stör nicht. Geht doch nicht. Search and destroy. Move, move, move! Kommen sie wieder. Warte mal, speichern. Das ist gesünder. Und ich komm wieder. Eine ist auch da. Nochmal. Komm schon. Alter, wie Superman. Nur leider haben sie mich erwischt. Nochmal. Wow, schön. Leider hat die Sache funktioniert. Jetzt warte. Jetzt einfach, komm. Du reißt dich jetzt zusammen, gell? Hey, da oben. Unten ist er. Diese Sau, ey. Der Spaß ist vorbei. Ich muss jetzt schauen, dass ich dringend an Painkiller komm. Bin ganz im Arsch. Bin ich gekommen, gell? Da ist noch ein Typ. Ich glaub, dass ich in eine andere Richtung muss. Ich schau mal, ob ich. The best movie ending ever? Keller, ha? Gotta be Butch Cassidy and the Sundance Kid. A hero's end. Going out with guns blazing. Was ist das da? Wow, schön. Painkiller, her damit. Immerhin unten, gell? Oh. Ich weiß nicht. Geht oben. Why do I even bother? Diese Sau schön, hat mich hingelegt. Das kann doch nicht so passen. Nicht mit mir. Du Ferkel, du, schön. Scheiße, ich hab wieder einen abgekriegt. Warte mal. Jetzt gehen wir schöner. Ja gut. Ich würd sagen, nochmal. Machen wir anders. Wer ist denn mit dem da? Wow. Und? Einer liegt. Liegt das? War deutlich eleganter. Der kommt, der da drin hat. Warte mal. Request assistance. Auf jeden Fall is er treffsicher, gell? Bullet Time. Bleib do, Kumpel. Schau, dieser. Der hat fleißig Minen gelegt. Dieser Rottleffe. Oder Ende. Wow, schön. Fleißig war er. Von do bin ich mol gekommen. Mol do mol. Wenn möglich, ohne dass ich do bin. Machen wir den nochmal. Und das da. Weg das. Weiter geht's. Moment. Kurz einmal durchsuchen. Man weiß ja nie. Nix drin. I had dreamed of revenge. Those dreams were always nightmares, of coming close and then failing. Now I was close. I had a name to guide me. Nicole Horn. I had nothing to lose. Und das schaut aus wie ein Archiv, ha? Schön. Oh, schön. Oh Gott. Diese Sau, da steht einer. Da hinten genauso. Was treff ich? Hau um. Oh. Und ich leb noch und hab das alles umgeschossen, schön. Tut mir leid. The Inner Circle had quite a track record. Project Valhalla had not been the only thing the Inner Circle had been involved in. There were rows of cabinets full of files. The Serpentine Secret Society went back a long way, always pulling strings from the shadows. I couldn't say I was sorry. Woden's move in some Byzantine power game had cut the Circle's membership roster to one. The old man wanted me on cleanup duty. It was my mess too. Okay, weiter geht's mit dem Krawall. Was? Da is zu. Und ich muss irgendwie da ummi. Wart einmal. Trepp nicht, schön. Oh, mit dir. So einmal. Kopfschuss. So, ich hab meinen letzten Painkiller verwendet. Und ich benötige dringend neie. Und noch einer. Was is denn das? Der Jackhammer, Moment einmal. Erledigt. Schalt dich um auf die Ingram. Meine beste Freundin. Rottleffe. Selber schuld. Wer noch? Ja, sag mal, habt ihr keine Painkiller? Ich hätt ein bissel was nötig. One. Immerhin. Colt Commando, nur 20 Schuss. Das is weng. Das hab ich mir schon fast gedacht, gell? Du Sau, du. Bestrafung.